N bɔri ni a chɛ ka bɛ baŋ ni bihi maa baŋ kaman tinim tinim ban bɔŋɔ di yi niŋ ka a bia nyin girl ka a so bin fubili kpe ŋɔ ŋɔ ka a kpe ni n doya ka a yina ti ni kuli nya a tuuli din kanna ti so. You see, hali hali ti abinya kaman a yi ku nyɛ la bɔhim ba paɣasara maa be sambani ni ni so na mi nyɛ o sambani ni ka o so sikɛti fubili ka o mini o fiila ka di polo bɔri ni bi niŋ outing. A ku nyo a nyo kaman o yim na ni o ti niŋ wula ni o ti di ka nyu ka bi sibi o kura ka bo binshaɣu ti o ka o chaŋ mhm. So laa ni o fiila ka a yɛn di o but a ni nyɛ so ka o dress decent ka o ye o hijaabi abaya naawuni zuɣu a bolo ni a yɛro la a ni bɔri ni a bo paɣa paɣa zuɣu shɛm. Amaa ka di lee zooi ka lala nim ŋɔ gba ka bi gba chɛni ti n yeeri yinli. Yes, bi yeeri mi yiinda but ban ye o ni dress shɛm chani maa maa bi mi o ni chani ni o ti pa niŋ binshaɣu mhm. Amaa ŋun bɔŋɔ ŋun dress maa ku wuram kama o yimna ni so ti nyɛ o sibigi o kurili. You understand? A mi gba ni shiri ku nyɛ o maa a lihiri o la lala kura maa babu so shɛli.